Imapis manarä kaptinmi Tayta Dios kamarqan ciëlutawan kay patsata. Kay patsaqa manam kanan kanqannötsu karqan. Tsaynöpami tsakaykaq lamarlla karqan. Tsay lamar hananchömi Tayta Diospa Espïritun tumaykarqan. Tsaymi Tayta Dios nirqan: "Atsikyay katsun". Niptinmi atsikyay karqan. Atsikyayta kamarkur Tayta Dios rikarqan alli kanqanta. Tsaymi shumaq kamakätsirqan tsakaypis atsikyaypis kananpä. Tsaypitanami atsikyaypa hutinta churaparqan hunaq kananpä y tsakaypatana hutinta churaparqan paqas kananpä. Tsaykunatami kamarqan punta kaq hunaqchö. Tsaypitanami Tayta Dios nirqan: "Ishkayman yaku rakikänanpä azulyaraykaq katsun. Pay ninqannöllami azulyaraykämuqta kamarqan ishkayman yaku rakiränanpä. Wakin kaq yaku quedarqan kay patsachö, wakin kaqnami hunishchö. Azulyaraykämuqpa hutinta Tayta Dios churaparqan ciëlu hutin kananpä. Tsaykunatami kamarqan ishkay kaq hunaqchö. Tsaypitanami Tayta Dios nirqan: "Huk patsallaman urachö kaq yaku huntakätsun allpa rikakänanpä". Ninqannöllami llapanpis kamakarqan. Tsaki kaqtami allpa nirqan. Y qurikashqa kaq yakutanami lamar nirqan. Tsayta kamarkurmi Tayta Dios rikarqan alli kanqanta. Tsaypitanami nirqan: Tsay ninqannöllami llapanpis karqan. Tsaymi wiñamurqan tukuy niraq qiwakuna y tukuy niraq wayuq hachakunapis. Tsaykunata kamarkurmi Tayta Dios rikarqan alli kanqanta. Tsaykunatami kamarqan kimsa kaq hunaqchö. Tsaypitanami Tayta Dios nirqan: "Ciëluchö atsikyaqkuna kayätsun, hunaqpis paqaspis rakikänanpä. Tsaynöpis kayätsun hunaqkunata, watakunata yupayänanpä, y día guardakuna imay kananpä kaqta musyayänanpä". Tsaymi pay ninqannölla karqan. Tsaynöllami kamarqan rupaytawan killata. Rupayta kamarqan hunaqpa atsikyänanpaq. Y killatana kamarqan paqaspa atsikyänanpaq. Tsaynöllami estrëllakunatapis kamarqan. Tsaykunatami Tayta Dios ciëluman churarqan kay patsata atsikyämuptin, tsakaypis hunaqpis kananpaq. Tsaykunata kamarkur Tayta Dios rikarqan alli kanqanta. Tsaykunatami kamarqan chusku kaq hunaqchö. Tsaypitanami Tayta Dios nirqan: Yakuchö imayka niraq ashmakunawan patsa hananpa päriqkunapis atska kayätsun. Tsaynö nirmi Tayta Dios kamarqan lamarchö hatusaq mantsariypaq pescädukunata, qochakunachö y mayukunachö tukuy niraq pescädukunatapis. Tsaynömi kamarqan tukuy niraq päriqkunatapis. Tsaykunata kamarkurmi Tayta Dios rikarqan alli kanqanta. Nirkurna bendisarnin nirqan: Lamarchö kawaqkuna y patsa hananpa päriqkunapis atskaman mirayay. Tsaykunatami kamarqan pitsqa kaq hunaqchö. Tsaypitanami Tayta Dios nirqan: Tukuy niraq ashmakuna kayätsun. Ashmana kaq y mana ashmana kaqpis. Tsaynölla kayätsun qarachaypa y lätaypa puriqkunapis. Ninqannöllami llapanpis kamakarqan. Tayta Diosmi kamarqan tukuy niraq ashmana kaq y mana ashmana kaq ashmakunata, y lätaypa puriqkunatapis. Tsaykunata kamarkurmi rikarqan alli kanqanta. Nirkurnami nirqan: Kananqa runata kamashun kikintsiktanölla. Paypa munayninchömi kanqa pescadukuna, päriqkuna, ashmana kaq, mana ashmana kaq ashmakuna y lätaypa puriqkunapis. Tsaypitanami kikin niraqta Tayta Dios runata kamarqan. Ollqutapis warmitapis paymi kamarqan. Nirkurnami bendisarnin nirqan: Kay patsa juntanqanyaq wamraykikuna atska kayätsun. Qamkunapa munaynikikunachö katsun pescadukuna, päriqkuna y llapan kay patsachö kawaqkuna. Tsaypitanami nirqan: Mikuyänaykipämi kamarqü kay patsachö llapan mikuna kaq jachakunatawan wayuq kaq jachakunatapis. Peru mana ashmana kaqkuna, lätaypa puriqkuna y päriqkuna mikuyänanpämi sïqa qewakunata kamarqü. Pay ninqannöllami llapanpis kamakarqan. Llapan kamanqankuna alli kanqantami Tayta Dios rikarqan. Tsaykunatami kamarqan joqta kaq junaqchö. Tsaynöpami Tayta Dios kamayta usharqan kay patsata y kay patsachö kaqkunatapis, ciëluta y ciëluchö kaqkunatapis. Llapanta kamaskirnami qanchis kaq junaqchö Tayta Dios jamarqan. Tsaynö jamanqanpitami Tayta Dios tsay junaqta bendisarnin churarqan sagrädu junaq kananpä.